Hpa da, camping da, camping da. Camping. Camping, chyang ai camping nga hte gaw e, shabram prat na. Yawng mat na, an hkaw. Grau. Lulu. Lulu. Lulu, lulu, lulu sha. Nga mu nga mai. Kashu kasha. Myat, myat. Banam, hkiri, hkiru. Hkiru. Shani ai ting ting hpa baw a hpak nga n ta? Da gaw, da. Shani ting ting, shani ting ting, hpa bungli gaw n chye galaw. Shani shana re mung n chye ginhka hkra hkra. Hpa baw galaw n ta? Nang hkawng chye galaw gaw, dai ma sing galaw na hte, dai ntsin ru a bak lu na, dai sha chye i? Zim gaw, ya bungli kaba hkum hten nga nang. Hpa baw zim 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 zim. Nau hkum hka yu sha me. Hpa baw hkum hka ga. Masha kadun ting, masha kaba wa re lo. Masha kaba ni sa chye nga ya nang, ka mara maru mara nga. Hkring ga nu. Nang mung, na nta gaw nang lu a bak u yaw. Nang lu a bak yu, nang gaw hkum sa. Nang sa na nye madu a tsa ya tai sai. Nang sa wai lu na nye madu a tsa ya tai re. Dai ram tsun jaw n ra yang, nye madu wa hpe kaji ting kadun ting, ngai tsawra dit la da re, nang tsun yaw, na madu wa hpe sharin lau. Hpa baw ma, nang mung na, na madu wa nang dit lau. Na madu wa hpe nang tsun nu. Nye madu wa ngai lu tsun ai. Nang she na madu wa n lu tsun na, nye madu wa. Nye sa jahten taw nga re. Nang gaw, nang tu jang a rawng u ya. A gaw nhtoi hte a gaw n rai re. So what's that? Hpa baw tawng nga ta dai gaw, dai ram masa gaw. Lawang wa galoi hkum hkra sa. Kaga le, kai galu lam, masha kadun ting mung masha kaba wa re le. Hpa baw, hpa baw. Hpa baw ma, nang hkawng le, shani ting ting dai lu a bak na sha chye, ngai rai na pyi lu mi galu yaw. Ngai zawn e num lu la na pyi nang gam kaja she rai nga ndai yaw. Nang byin ai hpa nga law hkum jawp law, nang byin ai dai tsa a bak lu na a chye law. A bak lu na de na, ka garum lu ma, garum lu jang rai sai le, ja taw galu law, ja. Kai kai galu law. La nang san ai gaw, galoi mung hkum wa sa nang zawn nye la, kaw wa ai. Nye ye, nye prat ndai ye, nye prat ndai ye, nye prat masha pa tai ye, wa shut dik sai law, nang zawn nye la lu ai gaw. Sa ta nang u se le, jan tu yang nang wa nga wa na, hkum wa sa nang zawn nye la, nye prat wa e, ngan sawn ai prat wa e. Man man! Man man! Chyawng sa saga law. Hello. Ei, lawan diu yang, anau na taw na. Ei, ei. Hey, hkau dai. Dai wa. Oi, sa, sa wa la. Okay, okay. Koi sa, koi sa. Ya, nang, nang. Ni lo, ni shwai lo la. Eh, no, no, no. Ai, kya kan suna wala no. Oi, hpata, ma ande bo. Ma ni a shara. Ai, kya kan suna wala. Hpa wa suna ta ya. Kumba sin yan jaw ye na. Ma nang kumba nau jai nga lu. Kai. Chong ko le, jai ka, ye nang ni. Nang ma le lo. Ting le nang nok shawng wa lu ya. Nang hpe, rem dik re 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 ngai kai. lu ba. Ma nang gumhpraw nau jai nga lu. Na wa gaw nta pyi n nga hkra hkra na shakut na tam da gumhpraw hpe nang gaw aloi lu, aloi jai re taw nga lu na. Nu mung hkum chye le, wa nta mung n nga ma shi, ra hku yang ngai hkum chye le, nu bai sa hkau hkum nang lawm hte. Ya, nang gaw gara kaw na ta? Ngai gaw Hpui Pyaw hpang kaw na re. Ya, nu yan wa gaw? Anu gaw lu nga, wa gaw n nga masai, rai nga sai. Ya, gaida masha she rai nga ni? Ma nang gaida masha ni de, dai tsun yen de, sung kanawn she n yang ni kasha, nang. Okay, nu, chyeju kaba sai nu. So, so, seng, yo, thank you, thank you. Tsawra myit jawng nang hta ap tawn da, rawng nga lu na sumsaw sumsing hta, sawmni sumri ngang hta gyit tawn da, galoi n hpa sai, nang hte rau shaw, tsawra myit hpe ngai chye na sai, galoi n hpa sai, prat htum lu hkra, na tsawra myit hte ngai sak hkrung na, galoi n hpa sai. Prat a laru hka leng a daw ting, ngang gun lu ai han na tsawra myit, shagrau ging ai han na sumsaw hkra, galoi n hpa sai, nang hte rau shaw, tsawra myit hpe ngai chye na sai, galoi n hpa sai, prat htum lu hkra, na tsawra myit hte ngai sak hkrung na, galoi n hpa sai. Gyit dai lam an hta hpang nga, shingran yup mau yawng hta an rau sha, ngwi pyaw sumsaw hpawng wang kata hta, galoi n hpa sai, nang hte rau sha, tsawra myit hpe ngai chye na sai, galoi n hpa sai, prat htum lu hkra, na tsawra myit hte ngai sak hkrung na, galoi n hpa sai. Galoi n hpa sai, nang hte rau sha, tsawra myit hpe ngai chye na sai. Galoi n hpa sai, nang hte rau sha, tsawra myit hpe ngai chye na sai. Galoi n hpa sai, prat htum lu hkra, na tsawra myit hte ngai sak hkrung na, galoi n hpa sai, nang hte rau sha, tsawra myit hpe ngai chye na sai, galoi n hpa sai, prat htum Joi. Ra nu, nu, hkrunlum hte hka kasi kayau da sai law, ra na man myit nu law. Lum hku shi law, nu, sa. Shana n lu yu bai shu ma. Ai, nu shai rawt na ten du sai, ya. Anu, coffee hte mung mung galaw da sai le. Radu, radu, nu sha. Ai, rawt na, rawt na, nu. Oh, Pa Seng, nu sha, shat sha saga, nu shat sha lat taw nga le, yu wa rit, yu wa rit. Yu wa rit, yu wa rit. Nau kadu ai. Aga, ning rai shamai de yang, hpa gara hku sha na ma? Nu sha, dai hku n nga baw le. Gara hku, gara hku myin mai na sha na ma, ning rai gaw? Gara hku mayu bang na ma? Nu sha e, anu mung mai byin ai hku shadu da re le. Anu sha hpe anu gade tsawra ai. Na wa mung woi kaji kaw na, nang ji kaw na si mat wa. Dai ni nang hta myit su ga, ngu na anu mung gai myit mada na, marang chyu tim, jan ja tim, hkum n pyaw tim, masha ni kaw n chyang chyang na anu shakut taw nga le, nu sha nang du shakut taw nga le. Ngai mung myit kaji gare rau masha ni roi sha ai. Woi manang ni a kanu ni gumhpraw sen mi hpyi yang sen mi jaw ai. Ngai gaw gumhpraw mung n lu jai sha, manang ni zawn e mung n lu hkawm. Mungkan hka ntsa hta nang gaw ngai hpe shangai da, ngai hpe jam jau na matu, nang gaw myit hkrum na shangai da re i? Dai hku shung ga, dai hku n re ai. Dai ning na yi gaw, maning na yi hta grau kaba ai hkyen na re, dam lata hkra de hkyen na re. Yaw na la, dai hkyen na matu, ga gaw law law nang la da, nga nlut na. Mam mung hkai na re, dai ning gaw, nai ma hkai na re. Nai gaw chyoi hkawng masum gaw ngai lit lu la. Nang jan ai hpang nang lit la ya. Mam ma dai law hkra ting na re. Bye mi ting hkai ga i. Hpa di na ma bye mi sha gaw, maning ma shaning tup n lu sha gaw, mam gaw tang hku na ting na le. Ya, n jaw na law. Nang sha shawng ne galaw ma jang nga, lu hkan ai. Law law hkai yang hte, shaning ting lu sha ai, maning na ma, maning hta grau na, lu sha hkra galaw na ngu re. Ya mung dai naw lu taw i, ya hpa n lu galaw shi yang. Lawan mai sa, so. Ga, ba na sa, dai ni gaw, dai ni na, na galoi mung myit su na hpe myit da. Na wa e. Hpa? Nang, dai ni na zawn na galoi e mung, myit su sanu yaw, nang na na myit kraw lawang hta, ngai hpe gau tsawra ai i, na kasha hpe gau tsawra ai i, tsa hpe gau tsawra ai i, kadai hpe gau tsawra, gai tsun yu. Moi tsawra gaw, nang hpe rai sa, nang hpe rai sa. Ya gaw? Ya gaw bai, ma hpe bai rai wa sai. Rai rai sai law, nang gaw. Ya gaw, ya byin taw mabyin gaw bai, tsa, n lu sai. Rai tim, dai ni naw lu na la. Dai ni sa. Dai ni na n lu sa. N lu sai. Dai ni gaw n lu sai. Ga, law law n hpyi law, manga tsa sha, manga tsa. Htaw hkawng nga nuk lat taw majaw. Yaw, manga tsa sha. Hta, tawn ta ting gaw manga tsa sha nga ai, man na manga tsa bai la gaw kaning di na ma. Hpa ning ngai n lu sai. Manga tsa sha, manga tsa sha law, kaja wa law yaw. Gumhpraw hpe wa htawng jahkrat da hku she rai nga nu. Nu e, tawn shara n mu le, gara kaw tawn yang mung nang lu tam la kau kau rai le. Tsawmri bai shaw la le gumhpraw htawng rawng ai hpe. Dai ni hpe hkum tsun taw law, shan e shan na bungli galaw le, an hkum galaw hkum galaw na ngai kai hta du galaw. Dai bam shan e n hkaw e, dai manang na nang gang da le. Law, law, ngai chye na, ngai yu hpang kalang san ai na, laban ya sin hte dai hpe masha galaw, laban sin na machan, hkrit ga na jum galaw, Nang wa, hkau se naw sha dat u. Tawn da, dai ting e kanang hta sha na. Dai hku hkrai rai sai. Nang wa, nang le gumhpraw hkrai hkrai shum nau shum myit yaw, gumhpraw tam na hkrai shum myit. An hkum gaw kasha langai sha nga wa, dai ma htai mat yang gaw, kaman lila rai na ra ai. Nbung gaw, nli gat da hku sha byin mat na ra ai. Nang loi mi myit yu lu, kasha hpe mung kawa hku na naw loi mi naw tsun shaga yu. Dai ma lam hkrai hkrai hkum chyu nu, ma hpe tsun na gaw nang na rit, ngai gaw ja gumhpraw tam nga ai, ja gumhpraw tam na ngai na rit. Nan nu lahkawng sha nga dai ma hpe gaw nang dang hkra sharin u lai. Aw gaw ngai hpe hkrai hkrai. Dai hku re law, mana mung n wa yu na ngai gaw myit n pyaw taw nga law, ma dai, hten mat na tsang na nang kawa re majaw, nang kawa lit mung nga majaw tsun ai rai sai ngai gaw. Kawa la ai, dai sharin shaga. Aw, wa dai, ya wa sai, ra sa, na wa dung yu. A dai ram na nta nwa hpa galaw hkam rai. Na nu ga mung madat ai de, nang hpaw mare de na shiga hkai mung n kaja shiga hkai pru. Ga, wa mung kalang nang wa na wu na chyu myit dai, wa ma dai. Nu ma hpu wa tsun da hku na nu a. Ga kanu mung gaw kasha kaja na ra, na tsun ai ga le. Ga, ngai a hpaw byin taw ma. Na nsam ni n tsawm wa nga le, nye kasha e. Kalang marang sha wa hkum tsun, ngai hkawm ai gaw, nan nu jai na sha na matu ngai tam hkawm ai re. Majoi hkawm ai re, ngai a ga hkum hta. Le, wa gaw gumhpraw shagrun jat na, wa gaw rai si shadu re ni, anu ni law, wa dum e, wa sumsat ga na kalang masha wa na rang gaw hkum sa wu taw yu wa, kalang masha wa na rang gaw, anu hpe bai ju bai na rang gaw, ya wa she, gumhpraw shagrun dat shagu ga, wa ni dik taw nga. Ngai majoi hkawm ai re, ngai majoi wang hkawm ai re, ngai hkawm ai gaw, nan nu sha na matu ngai tam hkawm ai re, nan nu jai lang na matu ngai tam hkawm ai re. Ngai ngai lo dai hka ri sari ne, n kam dat sa lo ngai, kawng hku dat. Na wa, yu, ngai tsun ai hta hpe naw, grau taw n re. Kawa na du sa. Oh, rai sa, hkrak rai sa. Ya, masha gun gaw, gade ram du sa. Shawng na grau law sai, ni ram. Oh, ya hkrak rai sa. Htaw ngai tsun ai sha chye ni. Chye. Dai, sa wa gang, ya, nang hte. Mai. Dai, nang hte ra ja gumhpraw ni, dai lam shabai di, oh, ngai yawng lajang la sai. Mai. Yo. Dai le, sai ma sai. Mai, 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 sa wa, yo. Mai. Na wa, nanhte a masing kaba ngu gaw, lungseng i, ja i, hpun i. Ngu hkum chyum la, ngai ma myit ru si nga yang ai. Apa, nang du hpe namai tsun na nga, hpa tsun na ngu ma? Doi, doi, na na shiga ni ya hte grai malam pyaw taw nga le. Apa, ai rai sa. Apa, du ni ni hkum shu lu, adoi garai numsha na man n shuk da yaw ba? Numsha hkum shuk da tsun ai ni ai. Nang ya hte kan na hpa tsun ai. Apa, bai sa law, kadai tsun ai ma, apa? Ngai teng sha na da ngu sai, adoi, ngai hpe hkum su taw. Apu ni teng sha na, ma ngai n kalung n kalung ngu sai le. Mai nan sam hte ya na hte grai shai taw nga le. Ngai apu shai ma, ngai apu shai taw ma. Ngai shan loi mi chyang wa ngai jan ja de sa na sha, ngai n nga ja mai lu. Ngai kan ya lam hkum sa tsun taw, ngai n galaw, ngai kan ya n re. Hkum su taw ngai teng sha na da ngu sai law, adoi gara hku di na ma ya. Ngai na nan tsa yaw shada da lam ni hpe i, yawng hkra hten za masai. Atsawm she myi yu law, doi. E re, ngai manang ni hkum yang, nang ni hte ngai kalang marang loi li ngai galaw ai, kaja mai. Rai timung, ngai kan ya n re ai. Ngai na myit ngai ngai dang ai. Ngai hten za na lam hpa n nga ai. An hkawng na lam mung hten na lam hpa n nga ai. Ngai kan ya byin mat na lam, byat mat na lam ngai gaw hpa n nga ai. Ngai na nan tsa myit mada la lam ni gara hku di shanam, ngai gara hku kam ra na ma, nang hpe. E le, apa nang daram myit n pyaw na nang, grai yawn ai re ai mung, nang n ra re ai mung, doi n chyam sai law. Ngai lang ai re, nang hpe ga sadi jaw ai pa. Dai majaw nang, daram gaw nang, myit n pyaw hkum ai law pa na. Yaw. Dai grau na kani kajam na kun e, kaning re shiga shadam ni wa tsun nga ta? Shiga shadam ni n re gaw, masha ni tatut mu ni wa tsun taw nga ai ngai hpe gaw. E le, gara hku mi re rai. Ya prat na ramma ni gaw dai hpan n chye galaw ai n nga ai, anhte manaw manang ni mung kalang marang hkrum ai ten hta di jaw lu chyai sha re ai. Hpa n tsang ra dai me. Kadai mung dai hku sha tsun ai, a hpa seng, kadai mung dai hku sha tsun ai. Kadai ting pyaw ai law, chyam yu ai law nga hkrai rai, kadai mung kadai galaw na law, ngai kan ni galaw na law nga na, kadai mung dai hku lahcham mak wa ni n lawm ai gaw. Dai hku na nung mat wa sha re. A hpa seng mung chye na re, anhte wunpawng myu sha ni ndai kan ni kaw sha hkrap tsun taw, a hpa seng dum ai, a hpa seng dai hku galaw yang gaw, nu dai hpa seng na shawng lam ni hkra hku di na, nu hpa seng ma grai kam da re lu, a hpa seng nu hpe lata nai, dai kan ni hpe lata nai. E, dai kan ni hpe sha matut galaw taw na, dai kan ni hpe sha lata na nga yaw, nu dai shawng lam gaw gara hku mung n mai byin na re. Nu n ra nga yang gaw hpang jahtum rai sanu ga, ngai galu hpang ya hpang nga, nu n ra hpe n galaw sai yaw. Hpa seng nang ga sadi jaw i nu hpe? Ga sadi jaw i yaw, hpang nga yang nu n ra hpe hpa seng n galaw sai law. Kye mi naw. Nu na ga madat nai, teng sha madat nai. Madat na law, hpa seng grai hpyi nem ai law, ya hpang e dai hku n galaw sai na yaw, nu a ga galoi mung madat sai na yaw. Happy New Year! Happy New Year! ကဲ ဟုတ်ပြီ ဒါဆိုရင် ယောက်ဖ ငါတို့ ကိုကျော် ကျွန်တော်တို့က အရက်သောက်လဲ အတူတူ ရောင်းစား အတူတူ အတူတူ အလုပ်လုပ်လဲ အတူတူနော် ဟုတ်ပြီလား အဲဆိုတော့ အေး ဘာပြဿနာတက်လာတက်လာ ဘာမှခံပြတော့ခြင်းမဟုတ် အတူတူပဲ ကဲ တစ် နှစ် သုံး လက်တီး ဟေး Hei, Wunpawng sara nga nu. Nang kaw mare salang shaga taw nga. Ha? Mare salang shaga ta? Hpa bun le shaga ya? Nang kaw hpa mara galaw ta kun gaw? Manang na mat da u, nan hkawng re nga tsun taw nga. ခဏ ဘာပြောလဲ သူငယ်ချင်းတို့ မနေ့က ကြက်သွားခိုးမိ ကြက်ကိစ္စ ကြက် ငါမပါဘူး အတူတူလေ အတူတူဆို အတူတူဆို ကြောက်တယ် အတူတူလေ မိန်းမက ရက်သောက် အတူတူ ထမင်း အလုပ်လုပ်အတူတူ ပြဿနာတက်အတူတူလေ အတူတူလေ အတူတူလေ နောက်တူရအောင်လေ အတူတူလေ Salang wa, Wunpawng sara hkawng na nu hkawng na, ndai hkawng rai sa, u lagu sha wa. Galaw na lagu sha. N dum n dam se re law, salang wa. Lagu wa gaw galoi nawng gaw re ting, n dum n dam se re. Tsa nau law ma dai rai ngang. Nsha ni hpun ga hku lung gaw, kun ngai lung ai jaw, n hkawng a nuk lung ai, lung na la ai lu. Ngai jaw gaw, matsun ai sha rai ting lung ai gaw shi rai lu. Ai, shangun na nga le. Tinang sha, sat sha ga nga nga me. Rai tim, salang wa ngai, pa n sha law mayu, ngai n tsin sha lu ai. N tsin sha lu di, pa sha sha di de, marai sha mara kaba yaw. Nye masha ni u, mat ai kadai re i? Woi, ya hte na laban shani ngai nawku jawng sa yang, mat mat ai, ndai yan hkawng nan ai, Wunpawng sai hte ndai, nga nung nan ai sai, salang ni kachyi mi sharin shaga ya marit. Ma ni ngai yik sa shaloi ma u mat ai re, ndai lahkawng lagu sha ai re, salang wa. Re yang gaw, ya, mare masha ni gara hku di na, ndai yan hpe gara hku ra sharawng ai? Salang ni, ndai yan lahkawng hpe gaw, oh, htawng de rai rai, salang nanhte chye hku bang dat ya marit. Ndai yan hte seng e, nta masha ni gaw n nga nga i? Nga ga law, nga ga law, o, nau kaya na htaw shingdu kaw she sa makoi nga ga law, o, mare salang wa e. Ndai yan hpe, anhte mare ni hku na sharin shaga ya na hku ra i? Ya ai, salang wa e. Ngai mung n lu sharin shaga sai dam jaw salang wa e, nang myit su wa e. Nanhte mare masha ni hte nanhte myit su ni yu di na, yu di na she, sharin shaga ya marit, myit su wa hkra sharin shaga ya marit, nanhte ta de ap sai law, salang wa e. Ke, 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 re gaw rai sai. Ya, ndai yan hpe, anhte mare masha ni hte, anhte mare salang ni dawdan na, anhte hpaji jaw na yaw. Mai sa. Re yang gaw, ya, anhte pat shasan kaw sa na re, anhte dai hku dawdan ne. Anhte hku na sa sa hpe ra i, n re yang nan hkawng myit dawdan na, nan hkawng hkrai sa na i, gara hku galaw na? Salang wa, an hkawm mahtang she jang sa na ya. Mare masha ni yawng myit hkrum ai i? Hkrum ai. Lusha hte ya nang hpa hku nga ai? Nne nang ngai kam kura, atsawm bai hkap taw rai naw. Nu na kachyi mung mat taw nga ai dai, hkra kaw tawn da hku n htum ai nang wa n hta da ni? A, nung bai sa law, nu na kachyi ngai hkum chye a le, nu gaw kaw tawn da ni ngai nung, san taw da. Ya nu tam mu taw nga le, nu na kachyi le, hkra kaw rai sa gaw ya ngai. Nu hai tawn da n de, naw tam du law, tam shaman lu. Dai, nu sha, dai, nu mari da ya, da chyawm ni le. Ra, nang na ni mung lawm se le, dai, nu nang wa du cha wa sa wa le, da, nu na kachyi nang, nang she, nang san se lu, lu sha. Nu sha nga wa, nu na kasha hpe lagu shadu sai ngu taw. Nu kam ma le, le, ya, ni taw nga le, taw ya. Nu ngai n ne lu, ngai hpe shadu law, nu ngai n ne lu. Sa du cha, san se le lu nang. Loi chyang na hkaw, grai n kam hka an re wai jang hkaw. Kam ngu hkum kam hka u ga le. Mare, ngwipyaw mare hte i, na a madu jan hte i? Lahkawng yan hpe le. Ya bai wa na re. Hello. Manya law, ya hpa na ya hpung ju ma ngai nang hpe shaga taw ngai, ntsa lang pyi n ga taw sa le, ngai dai ni grai ahkyak ai shangun ai, manau na tsun da sa le, a daput grai jaw kaw na sa wa mu shangun wa nanhte le, ala. Ka, ya, grau nga taw nang. Ya sa wa maw na nga. Ka, ngai n mai wa sai law. Ta. Ya ngai nu hpe sa tau taw nga ai, ngai nye nu gaw lawm ai, rai tim ya nanhte grau nga taw re. Le, shawoi na sha gaw hkum ga le. Iya. Rai sa. Ngai ya lai wa hte ngai shang la ta na yaw, dai mung dai npawt ga shing ni la ya. Ma, doi ya hpa wa. Nu, shakri, shakri, nu. Ka wa de, ma lam lu wa. Nyan de mu, hkum le ya, wa la de ni wa. N hkawng shang o. Ngai chye ai, n law re ngai chye, tingnyang kai tin lo, ning ma lawm naw nga lo, dai majaw lo. Nanhte dai hpan dai hpan na, mui na mung jaw shi lu nang. Ngai dum ai lo, ngai dum ai lo, shada da le, ngai. Nang kaw sha ngai la taw she me, hpa na ngai jaw na lo, ya nang nhpri ma ngai dum ai. Dai hpan dai sai nanhte ni gaw. Lo le lo, ngai dum lo, mawn ji jaw lo. Ma wora, hpa ni taw nga sai kun, hpa wa rai wa nga kun, ma wora ni hpa wa rai taw nga kun, mau sai, ya. Lo ngai dum lo, chyeju ga yaw, bai hkrum na yaw. Ma doi ya dai, dai hpa rai, nanhte hpa byin gaw rai. Nu hpan ne, hpan ne, nu hpan ne lo. Nu hpe madun ne. N hpan ne lo nu. Chye ra ai, chye ra ai. Hkyak tu ga lo nu e. Nu chye ra ai. Hpan ne chye na ma. Nu n chye mai dai. Chye mai lo ngai. Ma la nu chye ra lo. Chye ra lo. Lo, bo ma. Hka, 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 hka. Akoi nu. Ndai hpa rai, ndai hpa ta. Hpa ni le ne, nu e. Jaw lo, nu jaw lo. Jaw lo, ngai hkyak tu ga lo nu. Ndai hpa rai ta, dai ni hte ngai mahtai lu sai le. Nta gaw, ja ni ma dai mung nang shi rai nga hpa i, dai ni yang ngai, ngai hte ni mada da. Lo jaw lo. Ngai hte ni lo, nu ngai hte nga lu nga lu. Dai ni yang pye ma sai nang, nang hpa rai dai. Ngai masa sa dai ni ngai gwi taw nga lu nu. Nu hkum di nu. Ngai hpe rai jaw ni, ngai hpe rai jaw ni lo. Nu ngai mai sai lo nu. Nu ngai mai sai lo. Nang hpe ngai hkrai mi mada da ai. Nu mai sai lo. Mai sai. Nu mi mada ni yawng hten ma sai. Nu mi mada ni yawng hten ma sai. Ngai masa sa dai. Chye wa sai lo. Nu ngai hpe rai jaw lo. Ngai hpa bu wa sai lo nu. Nu mai sai lo. Nu mai sai lo nu. Nu ngai mung hkum byin mayu ga le. Nu, ade hpan chye sai. Rai jaw, rai jaw lo. Jaw, jaw, jaw. Aba Zeng hte doi le, shan lahkawng kani nang hpa lu sha taw jale, seng yang ni masha ni rim ai wa ai da. Galoi. Ngai ma n chye, galoi ni ngai ma n chye. Hpa da rai, shi nu shi wa chye sa ni? Shi nu shi wa ma hkum chye shu ga la. Anu masha ni wa tsun dan na chye. Dai rai, a gaw aten la na sa tsun ai i. Sa taw. Hkawng ni e, aten kadun mi hta Karai Kasang a mungga hpe anhte ni hkam la ga. Hpa rai sa tsun da ya? N chye law, hpa ni sa tsun ma kun? Hpa chye n ra ai law, dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte ni madat la hkam la na matu sha re ai law. Anhte ni pyi nawku jawng n sa na lam makau, wa nan kaba wa ni hpe wa hpa ni sa tsun taw ma? Dai ni nanhte a na myit hta hkam sha taw nga ai, n chyi n mu nga ni mahkra hkoi san ma na matu, dai ni mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang gaw nanhte hpe grai tsawra ai. Nanhte zawn re, anhte zawn re yubak mara lu ai mahkra ni hpe Karai Kasang tsawra ai rai. Dai re majaw, shi a kasha shingtai hpe dai ni anhte hpe hkye la na matu, gindik aga de Karai Kasang dat dat ai re ai. Dai Yesu a hkye hkrang la ai hpe anhte ni n lu la yang gaw, myit mu myit hkru ai lam n nga yang gaw, dai ni asak hkrung ai aten ladaw hta jam jau ai zawn, si mat yang tim, anhte ni ngarai hta jam jau hkrum na re. Dai re majaw, aten naw lu nga ai ten hta, Karai Kasang a mungga hpe anhte ni hkap la ga i hkau ni e. La dai ni gaw n sa, n la dai ni she sa, tsap tsap tsap, machyu grai wa saga, nang gaw grai hkaw sha taw mu. Dai ni na ramma ni gaw, mungga hpe yu n kam dat sai atawng ni? E le, shanhte n hkam la n tsun, dai ni mungga gaw kaman lu la n re, an lahkawng na matu rai u ga, i. Hkaw sai sha na kun? Aw, ashang e hkaw sai gaw n sha sai. Rau gaw n rau na re, rai tim aten kadu mi hta Karai Kasang a mungga hpe jahkring mi dat la ga le ya. Shi grai n rau ngu yang me. Rau gaw n rau na re, rai timung, mungga jahkring mi madat la ga le ya. Rai gaw, nanhte a kaw hpung ma de? Ashang e hpung gaw n bung na re, rai timung, Madu Yesu a mungga hta yawng gaw ngai sha rai nga. Dai re yang she, anhte Wunpawng masha ni Madu Yesu a mungga hte rau hkawm sa yang she, lam shagu hta awng dang na re. Dai maw rai se le? Adoi nang kanu re le i? Hkaw re, ya nan gaw kadai kun? Adoi nang manang ni re. E, dai ya adoi hpe law, dai ya, ya hte shi mat ai masum li ya re wa sai. Chyen chyalu gaw mat ai nga ting lani mi, jin-yang bai wa wa re, ya n wa taw na ngai mung myit ru taw nga, grau tam la na re mung n chye na le. An hkawng mung i, dai hte seng na tsun na ngu na sa wa rai nga. E ya kaning ngu nga tsun na kun? Adoi hte shi na manang aba seng i, shan hkawng kan ni nang hpap jang taw, lang taw shaloi, seng ang ni rim ai te ngu na na di na le. E, ya, gra, rim ai ta, aw, nye kasha hpe, gra de wa rim la na, gra hku wa rim ai sa ta ya, kaning ngu sagawn na baw ta, gra kaw wa ta, ngai n chye nga le, gra hku ta, gra hku di baw ta. An hkawng ma rai, n chye shi amu ai, an hkawng ma naw sagawn na le, sagawn na ngu yang, amu bai wa shana na. E, bai shana marit, bai shana marit, sagawn na na ngai hpe naw tsun da marit, naw karum la marit yaw. E, ngai hpe alu sha wa tsun ya marit yaw. Hkaw rum pawng sai, ka ngai n jin nang sa law, shat kan si hte hka lu mayu hte, lagaw gaw machyi hte, hkyep ting gaw di mat na hte, ka jam jau hkrum ai hku she rai yang sai law, ngai jahkri manaw hkring la na. Aka, aka. Ke, ke, lo, ke, lo, ke, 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 to, to, to. Yang chyi mat sai gaw rai nga. Kadang yu ga. Kan da hkai o. Nunghkan adawt la kun hpa re kun. Aka ka. No, no. Kan laika ga de nga yang nam di hkrai woi hkawm taw nga le ra na nga. Ngai n chye le san na an hkaw hkawm rau sha hkawm ai she rai gaw masha ni dai gaw re da, dai gaw, gaw, gaw nga majaw sa wa gaw rai nga le. Kata ya hkyep din galaw ga i da, hkyep din tam na i. E le, lagu hku gaw hkum sa di e. E, lagu a prat gaw ram sa law, lagu na ya ning re na an hkaw hkawm mare gaw hkawm wa ram jaw. Ya gaw nga hpang n ku sa law ya. Hkyep din tam nga nam de gara sa tam hkawm e, hkawm pawng sai. Lu sai, lu sai. Hkaw. Kaya hka bu hte bai ra. Hkyep din Myen ga, English ga, n chye de modern. Ko byin na ye de hkawm bawng sai. A, hkum tsang alo, ya gaw. Shi a madang prat hpe yu na, masa hpe yun galaw mat wa na she e gaw. Rai gaw rai nga lo. Kut mai di na ye. Kai jang, nang shawng de hkawm mu, kai. Taw, ndai hkawng kani lusha taw na rim la na ya, sharin hpawng kaw mungga hkam la na matu, wa sa re. E, mai kaja ai. Hpawng ning shahpan hta ai de, wa woi sa nu yaw. Mai sa taw. Karai Kasang mungga hpe madat na matu, ga baw gaw, anhte mungkan yubak shinggyim masha ni gaw nsin htawng kata kaw rawng ai ni re. Nsin htawng kata kaw rawng nna, nsin a hkrunlam htum mat na hpe Karai Kasang n ra ai. Chye na gaw? Nsin a hkrunlam ni gaw kaning rai ni ta ngu hpe tsun dan na, nsin a hkrunlam ngu ai gaw, kaja wa chye ging ai hpe n chye ai, n chye ging ai hpe chye ai. Tinang a matu akyu nga ai hpe n mu ai, akyu n nga ai hpe mu ai. Ndai zawn na, sak hkrung ai, myi mu nga dingam, n kaja re hpe chye nga dingam, shanang ai gaw nsin kata na bungli sha re. Ya nsin kata na sak hkrun lam hte seng na, nsin hpe up ai gaw Satan wa re, nsin hpe madu da mung Satan wa sha re. Ndai a lam hpe, jawng ma ni hpe tsun dan na re. Anhte, Marku laika, daw kaba 1, daw kaji 23 hte 24 hpe anhte hti nna hpang wa na re. Shaloi jang, shanhte a tara jawng hta e nsin, n san n seng ai, nat kap ai masha langai mi lawm nga ai. Shi jahtau nna, Nazaret wa Yesu e, anhte nang hte hpa seng ga ta? Anhte hpe jahten na nang sa du ni? Nang kadai re anhte chye nngai, Karai Kasang a chyoi pra wa nang rai nga ndai, ngu mu ai. Ndai gaw, Satan a magam bungli hpe mu lu ai. Satan a magam bungli ngu gaw, Satan wa gaw kadai wa ta ngu yang, n san n seng ai wa re, n san n seng ai wa re. Ngu nna shi gaw kaning re wa sha wa ta ngu shaloi, Chyoi pra Karai Kasang hpe shi chye wa re, ngu hpe chye lu ai. Ya dai ni ndai Satan wa gaw kaning re bungli galaw ta ngu yang, shi n san n seng ai re majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe mung n san n seng ai hkrun lam de sha shi lakawn ai, dai hpe sha lam madun ai. Nanhte a hkumhkrang nanhte matsan chye dum ai kun? Nanhte a wenyi na matu nanhte matsan chye dum ai kun? Hkumhkrang hpe matsan chye dum ai nga, masu ai ni re, nan a gaw, nanhte a hkumhkrang hpe nanhte chye matsan dum ai rai yang, hkumhkrang hten run lam hpe nanhte galaw na n re. Chye na sai gaw, dai majaw ndai myit masin gaw Satan hte matut mahkai majaw, ndai hkumhkrang hte ndai wenyi hpe shanhte matsan n dum nga ma ai. Ndai zawn e na, nanhte a hkumhkrang hpe nanhte jahten sharun shaza taw ngu gaw, nanhte a myit masin gaw nanhte hpe up hkang taw majaw re. Nanhte salit chye lu ai rai nna, dai nanhte lu ai salit gaw, hkumhkrang hte seng ai hpa baw a tsi mawan ta? Wa tsi kun, salum tsi kun, sinwap tsi kun, hpa hpe shamai ya lu ta? Dai hpe hpa majaw nanhte galaw ai? Dai majaw myit masin kata gaw lu mayu jang, hkum a matu n kaja re chye timung, na lata gaw myit a mayam tai na n-gup de hpai bang wa nga, na nten ni chyang ma sai, lata ni hten ma wa sai. Rai timung, na myit masin hta lu mayu hpe n shawm ai, myit masin ngu na hkumhkrang hpe mayam shatai na tsinyam jaw taw nga ai. Dai hpe anhte chye na rai. Tinang a hkum pyi tinang n hting hkang lu ai, tinang hkum pyi tinang n tsawra lu ni gaw, num hkum la, num hkum wa, gade wa mayu n wa mayu hkum wa, gade la mayu tim hkum la, hpa majaw, nang a madu jan hpe, na madu wa hpe nang tsinyam jaw na ra, ngu nna, Na amyu matu kashu kasha ni manang wa a mayam tai na ra ai. Dai hpe anhte chye na ra. Tinang hkum hpe pyi tinang n tsawra ngu, lekawng nat shang taw, nat shang ai majaw na hkum hpe nang zingri taw nga, Karai Kasang ra ai kun? N ra. N ra hpe chye yang, naw matut mai galaw kun? Mai galaw. Mai galaw hpe chye yang, galai shai sa na kun? Galai shai sa na. Gaja wa galai shai sa na kun? Gaja wa. Na hkum hpe nang zingri gaw, masha wa na hkum hpe shabyi bye ya ra kun? Rai ting, na hkum hpe nang shabyi bye la taw nga, chye kun? Manang wa na hkum hpe a chyaw na n ra ting, na hkum hpe nang n a chyaw kun? Karai Kasang ra kun? Karai Kasang n ra ai. Dai hpe anhte ya galaw taw nga, galai shai ging sai, anhte galai shai ging sai. Nhtoi hpe lu la sai, Yesu Hkristu hpe lu la sai anhte gaw, nhtoi hta hkawm rai, nsin hta n mai hkawm sai. Chye na gaw? Gaja wa hkawm sa sa na gaw? Anhte gaw nhtoi a kashu kasha ni re majaw, nhtoi hkrun lam hta hkawm chye ni anhte rai ra ai. Na hkumhkrang hte wenyi gaw hten za wa nga sai, sak kadun wa nga sai, katsan ga du wa nga sai, ngu ni hpe myit dum nna, wenyi hpawan tai Hkristu a marang e, Yesu a chyoi pra ai sai hte anhte a wenyi hpe shalawt la re. Sai zawn hkyeng mang ai yubak hkrun lam kaw na, hkyen zawn hpraw tsawm hkra, Yesu a sai hte kashin la re. Chye na sai gaw? Dai majaw Yesu Hkristu mungkan ga de yu wa ngu gaw, shi a matu n re, na a matu re, nye a matu re. Hkap la sai gaw? Anhte a matu mungkan ga de yu wa Yesu hpe anhte a myit masin kata gaw hkap la jang, ngai gaw sai zawn hkyeng mang ai yubak a akyang lailen kaw na lawt kawt nna, hkyen zawn hpraw tsawm ai hkrun lam de, nhtoi a kashu kasha ni tai nna, anhte amyu sha ni galu kaba wa na re. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, nsin kaw na lawt sai Karai Kasang kasha anhte ni gaw, nhtoi a kashu kasha ni tai let, wenyi hpawan tai nna, Hkristu hte matut mahkai let, gumring gumrat ai amyu sha ni tai wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw ai, Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga. Ya, anu mung ma hte tsan da na, anu gumhpraw na sa lu na ni. Ma e, na adi hte naw nga maga yu. Amai, ma ga na wai nga maga yu ya. Na kasha ni n su yan sha, wa mung de, kumhpa ma sa lang na. Amai, na, na, sa lang na. Amai, ma, anu mu jaw na yaw, adi de atsawm nga yaw. Ma, ma, amai ndai na wai di, ra kaw jai lang u yaw. Ma hte kai n hta yu. Bai hkra, bai hkra, bai hkra, bai hkra, bai hkra, bai. Bai hkra, so, ni, bai hkra, so, ni, bai hkra, so, ni, bai hkra. Karai jaw da ai, anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai jep kaw na ga da ai, anhte a Wunpawng mungkan hpe, kadai wa mana na a ta? Karai jaw da ai, anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai jep kaw na ga da ai, anhte a Wunpawng mungkan hpe, kadai wa mana na a ta? Kadai ni a mung hpe mung anhte n ra ga ai, anhte a mungdan hpe mung anhte dat na n rai. Anhte a mungdan, anhte a amyu sha, anhte a htunghking, anhte a makam masham, anhte tsaw anhte ra, kadai mung hkum sa hkra, hey, kadai mung hkum shala, Yehowa a mying ningsang hte gasat shamyit kau na. Anhte wa ni sai hte makau maga da ai, anhte a Wunpawng mung hka nan hpe, kadai wa manaw na a ta? Garai jaw da ai, anhte a Wunpawng mungdan, ji wai ji wa ni sai hte makau maga da ai, anhte a Wunpawng mung hka nan hpe, kadai wa manaw na a ta? Kadai ni a mung hpe mung anhte n ra ga ai, anhte a mungdan hpe mung anhte dat na n rai, anhte a mungdan. Ya, nang ni hpe ndai kaw hkrum ga ngu shaga taw laga wa n re law. Ya anhte ni ndai sharin hpawng de gaw, amying amyu hte du wa sai le, Pa Seng An Hkawng Ngang gaw grai du mayu na wa n re le i? Rai timung, anhte ni du wa sai hta e, hpa marai anhte na matu grai kaja mat ai gaw, mungga lu la mat ai wa, anhte na matu grai hkrak mat ai. Hpa marai anhte ya ten hta gaw, asak prat anhte na wenyi hkrun lam hte seng na anhte galai shai lam lu mat ai re majaw, grai hkrak ai le. Nang ni ma ya asan pan ai mat ai majaw ma grai kabu ra. Ya ngai mying nga chyawm gaw, ngai ndai man myit hkrup taw nga. Ya ginjun dat ai ma du wa sai re majaw gaw, ya tsun taw li, nang hkau ni ma na le. Ya, anhte ni ginjun dat ngut ai hpang gaw, anhte dum nta de wa na i? Shing n rai. Ya, lai wa sai aten hkan ni, an hkau ni byin lai wa sai zawn, anhte na asak aprat, anhte na prat ni hten za wa sai zawn, ya matu na naw hten za taw nga ai, anhte kani nam hpang kaw anhte hten za taw nga ai i? Tsa chyu hta seng na anhte hten za taw nga ai. Ndai ne hten za wa ni hpe anhte hkye na matu, ngut hpang de kani nam hpang hpe pat jasan na matu, shamyit na matu, anhte hpung ai mi hpaw na nga, anhte yawng na hte maren. Dai gaw she, myit rawm ai ni, myit rawt ai ni mai shang lawm ai nga, anhte yawng na hte maren, ya ngai ndai hpe jahkrum mayu re. Ndai hta e anhte shang lawm na i, n rai yang mung, anhte dum nta de wa na i, ya, tsawra ai myit num nang ni grau hku, myit hkawn ai ngu hpe, lun ni, tsun yu rit la. Nang wa ra na re law, nta de mung nye madu jan hkrai, shi hkrai bungli galaw kyin hpa kyin hkrai yak taw nga na re, ngai she wa na law. Hkawng Ngang Nawk hte Aba Seng, Hkawng Ngang Nawk mung dinghku hte re, Aba Seng mung gaida kasha re. Ngai dinghku la, rai tim, ya nang gaw, anhte hta grau kaji ai adoi wa, ndai zawn nang n-gun jaw taw nga ai. Kadai mung chye na, ngai mahtam, asak kaba yang she dinghku shang wa, dinghku hpe mung atsawm akawm n woi bau sha, mungga ngu hpa mi re, Karai Kasang ngu hpa mi re ngai n chye sha, dai ni ngai dinghku woi de wa, mana maka tsa ya dinghku woi de wa, myit pyaw lam tsep kawp n lu ai. Rai timung, ngai dai ni Karai Kasang a asak hkrung ai mungga lu la sai. Hkawng Ngang Nawk chye hte maren, nga ni manang ni chye hte maren, nye madu jan mung, ya ma langai hte, nye nu hte dinggai myi pa atsawm n mu hte nga taw nga re. Nan hkawng wa mayu nga jang, ngai ma wa mayu ai. Kaja wa le, ngai ma wa mayu sha re. Ngai mungga lu la sai, masha nnan tai sai Yesu hte, dai majaw nye kasha hte ngai wa hkrum mayu ai. Nye kasha hpe ngai Madu Yesu Hkristu a mungga hpe ngai tsun dan mayu ai. Hkam sha lam hpe tsun na nga n gaw, ngai nanhte hta n jan de mi naw, maren re ngu ngai kam ai law. Hpa majaw nga n gaw, ngai ma nta gaw nye nu hkrai re ai. Lai wa sai aten gaw, ngai myit n su ai marang e, ngai la re ngu na, ngai na myit ngai shadang na, ndai kani nam hpang hpe ngai jai lang wa ai. Ngai kani ya tsap kawp n byin na re ngu ngai shadu da ai. Rai timung, hpang e ngai ndai kaw na ngai n lu lawt mat ai. Ngai kani ya ngai rai mat ai. Nye nu na rung rai kaw na hkawt ngai yawng lagu ai. Ngai na rai yawng ma sai. Ngai dai gaw hten za mat ai. Nye nu ma grai hkrap ai. Grau na gaw, nang Hkau Seng chye, ngai na numsha, shi a myit mada lam n nga sai, nga na nan ngai hpe tsun ai. Ngai tsun yu gaw, madu na tinggyeng hkam sha lam hpe myit na nga, ngai ma grai wa mayu ai. Ngai ya, ngang ya nta de wa mayu, ngai nta hpe shakam da ma grai na sai. Ngai na kwa tsam ga de du taw kun n chye, shi kam yang wa ai, n kam yang bai hkawm ai. Nye nu gade gren taw na, ngai rim hkrum mat ai ngu nye nu chye kun chye kun di ngai ya ten hkra ngai n chye. Ngai hpe gade tsang taw na re ngai wa mayu ai. Rai timung le hkau, ya ngai hta ngai mi ngai grai katu taw ngai mi nga ai sa. Hpa baw majaw yin nga yang, ya anhte ndai shara de du wa ai. Grai kam na du wa gaw n re, ngai sam rim matut ai. Ngai chyi pyi n kam nga ndai sharin hpawng gaw. Rai timung, lani hte lani ngai mungga sharin wa ten hta le, ngai na kraw kata gaw masin salum gaw lama mi ahtu hkra, hpa baw, Yesu ahtu hkra, mungga ngai lu mat ai. Dai na ya ngai na ngai myit hpe ngai dinglik yu ai i? Ngai lai wa sai na ngai hten za wa ai. Ngai myit ru si jahkrat sai, manaw manang ni hpe, kanu kawa hpe myit ru si jahkrat sai. Dai Dai zawn ya ngai byin ai zawn ya anhte myu sha grai naw nga ai hkau. Hten za taw grai naw nga ai. Dai ni hpe anhte galai sai sai ni n hkye na i? Anhte Yesu hpe lu ai ni anhte n hkye moi la na i? Dai lam hpe anhte sakse n hkam na i? Anhte shanhte hpe anhte n lakawn la na i? Dai hku sha anhte kabai da na i? Anhte tingkyang galai shai sai ngu na anhte wa ma na i? An na kun dinghku hpe sha anhte sharawt sa na i? Hten za taw ni hpe anhte n hkye na i? Dai hpe nanhte hpe ngai myit shangun yu ai. Dai rai majaw, ngai na tingkyang myit hpe ngai tsun na nga gaw, ngai ya bai matut na hpaw na nga ai ndai, namhpang hpe shamyit na, hpaji jaw na, mungga hte hkye moi la na nga ai ndai hpung gaw ngai shang lawm mayu law. Dai majaw, manang ni hpe la, dai hpe atsawm na myit shangun mayu ai. Hkawng An Duk hte Aba Seng, ya, anhte masum hta nga yang, adoi gaw dinghku lam hta lum ai re. Anhte masum gaw dinghku mung katsi taw ai. Rai timung, ya shi hta kraw hta hkam sha ndai, shi Yesu hte hkrum mat wa, ndai hpe shi ndai ramma ni hkrat sum nga katsi majan ndai hpe, makrung daw kau ai ramma ni prat hpe, dai ni ngai hte Hkawng An Duk zawn re dinghku, n ngwi n pyaw dinghku, ndai zawn re hten bya ai dinghku hpe, dai ni anhte mung, Madu Yesu Hkristu a mungga lu la sai hte maren, dai ni adoi shi hkam sha shi kraw kaw byin nga, anhte mali kaw rau hkam sha ga, ngu na ngai tsun mayu. Dai re majaw, Hkawng An Duk hte Aba Seng, ya adoi shi hkam sha shi tsun ai hte maren, ndai namhpang hpe anhte mungdan kaw na gasat galang kaw kaw na shang lawm nna she, anhte ahkrum arang ngut ai shaloi she, tinang dinghku de wa ga ngu na tsun mayu ai. Ngai mung law ndai Hkaw Doi tsun ai hpe ngai mung myit hkrum ai. Hpa majaw nga yang moi ngai nan, an hkau doi ni byin wa lai wa ten hta e, mala shala nsin kata hta anhte sha ne manaw manang ni myu na mu lu ai. Hpa gara gaw gara shawng ai ju shingna nga ai re majaw, gara tinang prat hpa baw byin wa na re majaw, pandung mung n nga, yaw shada lam mung n nga ai, nsin kata hta naw lup nga manaw manang ni law law naw nga, dinghku n lu de si mat wa, si mat wa law law naw nga, ndai hku, ndai nang hpam a marang e. Dan na ndai nang hpam a marang e, anhte manaw manang ni law law mung, ndai ana zingri kap mat wa ai. Dai zawn rai na, manu mana byin wa hpe yu yang, hpa mi rai timung, ndai hpe shawng galaw na she wa ai gaw, kaja htum rai na re ngu ngai nye myit hta ma kabu gara ngai hkap la law, Hkaw Doi. Hkawng An Duk gaw. Ngai lawm mung lawm mayu, wa mung wa mayu. Sa ga law, abaw. Ngai chye na ai, hkau hpe ma. Anhte na tinggyeng hkam sha lam hpe myit chyu na nga n gaw, ya yawng tsun rau mat sai hte maren, anhte hta hkam sha lam gaw grai kaba ai. Nta de ma wa mayu na re, ngai a ma grai wa mayu ai. Rai timung le, mi tsun ai wa sai hte maren, ya ten hta, anhte hkam sha taw nga ai, anhte tinggyeng lam hpe shahkring naw shahkring da na, naw hten za taw nga ai myu sha ni a matu, Hkristu hte n hkrum shi ai, mungga n lu shi ai ni a matu anhte wenyi hkye lam hpe naw galaw ga law, dai hku ngai n-gun jaw mayu law, manang ni hpe. Anhte dum gaw dum na re le, hkam hkam sha na re, rai timung anhte ndai ahkying ten hpe jahkring mi sha anhte naw hkam sha ga wa na ngai tsun mayu law, manang ni. Dum nga ai kun ngai hpe, dum nga ai kun nang le, dum nga ai kun ngai hpe, na myit hta. Nang hte sumsawp byin ai lam ni, nye a shingran hta ngai mu ten, nye makau n nga sai. Ngai ra ai na a sumsawp htai, kaja myi man hte nang jaw ai, nye prat hta myit dum ai. Nye a myit hta kalang la, nang hpe dum wa ai manghkang hku, dum nga ai kun ngai hpe, dum nga ai kun nang le, dum nga ai kun ngai hpe, na myit hta, oh, dum nga ai kun ngai hpe, dum nga ai kun. Hkristan 21, Karai mungga sharin hpawng ginchyum dat ai hpawng lamang re. Ya nanhte tsawra ai myit rum ai manaw manang ni, magam gun hkyen la ni malawm ai, mungchying mung shawa ni malawm ai, ndai kata gaw e, nanhte Karai Kasang hpe seng ai mungga hpe e, tinang a myit hta e, dai ni anhte galoi mat n sharin yu ai mungga, sharin yu ni malawm ai, rai timung, tinang a myit hta hkawn hkrang sai ni, ndai gaw law na re ngu na mung kam ai. Ndai kata gaw e, anhte labu pan hte seng na, dai ni anhte magam gun kaji kaba yawng gaw, lu ai sha ai, n lu n sha masha n nga i, lu ai sha masha law ai, ani i sun hkaw na galaw law ai. Rai timung, dai ni anhte magam gun kaji kaba yawng gaw, pat jasan i, labu pan pat san nga hte seng na, anhte magam gun kaji kaba gaw, pat san ngu hpe atsai awai pat kau lu na matu Karai Kasang mungga, ndai de sha lu pat ai ngu na, anhte ndai hku na, i, Karai Kasang gaw akyu hpyi na, dai ni ndai sape shalat Karai mungga ngu hpe anhte hkrang shachyaw ai. Ndai kata gaw e, dai ni magam gun ni, ndai gaw nanhte shang lawm ai ni, mungchying mung shawa ni ma lawm ai, sharin hpawng hte seng na ngut kre sai rai timung e, dai ni anhte labu pan pat san lam hte seng na matut na galaw ra ai. Ndai magam bungli hpe e, ngai gaw mungchying mung shawa, ngai gaw magam gun ngu na, anhte garan kahka na lam n nga, langai sha hku na magam bungli hpe chyawm galaw ra ai. Dai chyawm galaw ai hta e, dai ni, nanhte magam gun kaji kaba mung, tinang a magam dap hku na, labu pan pat shamyit masing hpe galaw ra na re. Mungchying mung shawa ni hku na mung, ndai Karai mungga myit mu myit hkut nna, dai ni ndai Karai mungga de sha n rai yang gaw, n mai byin ai ngu ai, ndai hpe hkawn hkrang sai ni gaw, dai ni ndai pat san masing gaw matut nna shang lawm na hpe mung ra sharawng ai. Pat san masing gaw shang lawm na, nanhte mungchying mung shawa de na sharin hpawng sa lung la, kanau kasha ni nga jang, ya ten hta rawt tsap ya na hpe, ra sharawng ai hku re. Ga, chyeju kaba sai. Lung a. Ya na zawn e na i, ndai labu pan pat san ai masing gaw e shang lawm na nga majaw grai kabu sai. Anhte gaw hpyen hpung hpaw sa wa na, hpyen hpung hpaw sa wa gaw, nanhte mungchying mung shawa ni hku na mung, mai shang lawm ai shara gaw, shang lawm ya myit ngu na mung, nanhte hpe saw lajin mayu ai. Magam gun kaji kaba mung, ndai hpyen hpung hpaw ai gaw e, tinang hpe lit jaw ai magam bungli ni hpe, awng dang ai hte, magam bungli galaw sa na hpe ra sharawng ai. Chye na i? Chye na hte maren anhte magam gun ni gaw ndai hpe matut na galaw sa wa na re. Rai na matut na nanhte hpe htet shana mayu ai. Shanglawt ngu gaw Madu Yesu shi lu jaw ai. Shi lu jaw ai majaw shi hpe anhte hkap la kamsham nna, shi hpe anhte hpung dan na mungdan magam bungli galaw sa wa sai nga jang, n awng dang ai. Rai na, anhte magam gun kaji kaba yawng gaw, mungdan magam bungli galaw sa wa shaloi, asak ap nawng ai magam bungli re ai. Asak ap nawng ai magam bungli ndai n kaja i? Kaja ai. Rai timung, hkye hkrang la ai lam hpe myit mu myit hkut ai lam n nga sai nga jang, nang mungdan magam bungli gade kaja bungli galaw, asak ap nawng ai magam bungli galaw timung, nang mungkan ga kaw na tawt lai mat wa sai nang gara du na? Dai majaw anhte gaw magam gun kaji kaba yawng gaw, Yesu a hkye hkrang la lam ndai hpe n chye da ra ai. Ndai hpe myit mu myit hkut ai lam n nga ra ai. Hkristan hpung rai sai nga jang, hkalup hkang la jang, poi daw sha jang, sumsing du na shadu ai law law n nga ai. Poi daw sha na, hkalup hkam na, mungdan magam bungli asak ap nawng ai magam bungli galaw na sumsing du na chyum lai kau hkra da ai. Dai majaw anhte ndai gaw sharin hpawng galaw ai ngu gaw, nanhte mungdan a magam bungli galaw, grai manu dan ai magam bungli hpe galaw ai. Rai timung, Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut ai lam n nga sai nga jang, gara de du na? Dai majaw, dai ni gaw, nanhte anhte matu kabu hpa n re? Kabu hpa re. Dai majaw, ndai sharin hpawng hpe gaw, nanhte magam gun ni, magam n gun ai ni mung, mungchying mung shawa ni mung, Yesu gaw myit mu myit hkut ai lam n lu la ra ai. Lu la ra ai. Shinggyim masha gaw, si sai nga jang, lam lahkawng hta, lam langai gaw ngarai, lam langai gaw sumsing, Dai lam lahkawng nga kaw na, ndai gaw nanhte manaw magam yawng hpe myit mu myit hkut shangun mayu ai. Hpa majaw nga jang, kaja lam law law galaw tim, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut ai lam n nga sai nga jang, madu gara du na? Myit mu myit hkut ai lam nga jang, gara du na? Yawng dai chye na da ra. Dai majaw, nanhte tsawra ai myit rum ai manaw manang ni, dai ni anhte mungdan magam bungli galaw let, nanhte hpe nang gaw Karai Kasang mungga sharin ai ngu gaw, ahkyak dik ai gaw Karai Kasang mungga n re i? Re. Karai Kasang mungga lu sai nga jang, mungdan n lu nai. Mungdan hpe jaw ya lu ai, shanglawt hpe jaw ya lu gaw, Madu Yesu re. Shi hpe lu tawn da na, ahpum na mungdan bungli galaw sai jang gaw, anhte shanglawt n lawan ai. Ya anhte kani pat san hte seng na, nanhte anhte atsam htum hkra n shakut yu ai. Law law shakut yu ai. Law law shakut yu ai rai tim, anhte atsam hte galaw ai hte Karai Kasang a atsam hte nga jang gaw, gara grau ahkyak ai? Karai Kasang a atsam hte she anhte mai byin. Dai majaw, ndai hpe tsai lu na matu nanhte anhte mungga chye na akyu n hpyi ra ai. Dai magam bungli hpe Madu Yesu hte n hkawm sa ra ai. Nang dai nang hpan lusha na hkam kaja lam law law nga ai i? N nga. Dai n nga hpe chye nga dinglam bai lu ai gaw du sat n re? Dai majaw, masha du sat ngu gaw, nang naw lawm mayu ai i? N lawm mayu jang gaw, ya dai ni ndai gaw nanhte mungga lu la sai, mungga lu la na, kadai mung gade a nawku hpung n nga ai. Kadai mung gade nawku hpung nga. Anhte nang gaw sharin hpawng gaw sharin dat ya ndai gaw, tinang a nawku hpung hpe ya na htan ga grau rai na galu kaba hkra, Madu, ndai nawku hpung kaw na lit shatsam ai, tinang nawku hpung kaw ra ai magam bungli hpe n galaw gun hpai ra ai. N galaw gun hpai ra ai. Dai majaw anhte gaw, tinang nang gaw mungga hkaja la sai, mungga n chye ai hpe n garan ra ai. Garan ra ai. Wunpawng na shanglawt, asuya magam gun kaji kaba yawng gaw, mungga hta n hkawm sa ra ai. Hkawm sa ra ai. Nang na nawku hpung, ngai mung nye nawku hpung n nga ai. Rai tim, magam dap gaw, Wunpawng na shanglawt magam dap gaw, nawku hpung jan jan re n nga. Chye na i? Anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap la ai hpung. Chye na i? Chye na ai. Anhte dai shanglawt hpung na lam woi kata gaw e, anhte mungdan magam bungli galaw sa wa lam hpe, nanhte chye na hkawn hkrang let, ya hkawn ni hpawn na sa mat wa na magam bungli hta e, ya mying jahpan hta da sai mi mungchying mungshawa na shang lawm ai ni, ndai mung shang lawm na nga hpe grai kabu ai. Ana, share ninghkring ni mung, labu pan pat san lam hta grau na n shakut ra ai. Shakut ra ai! Labu pan pat san masing nga jang gaw, labu pan pat san ai hte seng na, dingbai dina law law ma hkrum chye wa. Dai gaw anhte tawt ai lu hkra n galaw ra ai. Galaw ra ai. Dai awng dang hkra galaw ga ngu nna nanhte hpe tsun let, nye ga hpe hpungdim dat ai hku re, chyeju kaba sai. Nga nau ta, nga nau, na law. Dai da. Ya, grai hkyang nang hkan sa wa i kanu? E le, sharin hpawng mung ngut sai nga majaw, nang hpe sa woi la ga le, nang nta de ma yi sun hkau na hkyen sha ra majaw na le. Ya nan gaw wa n mai law, kanu, ya anhte manang ni hte ndai pat san masing gaw ap nawng na matu, yawng ga sadi jahpan bang kau sai gaw. Nang n wa galaw yang kadai galaw na, yi sun hkau na ma ya galaw sha ten tu masai. E le, ya, ndai pat san masing ngut ai hte, laban di ai hku wa wa na ngu le, yaw. Nang hkai nga ta sanu, galoi hkum wa sanu, ngai hkai hkayen ting, ngai chyu sha mat sa. Ya sha sa ya bai wa ma de, ya naw shaga ga le. Nu. Nu sha. Nu sha. Nu, nu hkan nang wa i taw. Ile. Nu sha hpe nu dai jum taw re sa. Nu sha le, nu hpe hpa mung shiga n jaw na, nu gaw, E, sha ni rim mat ai nga na, grai tsang la, grai myit ru taw nga wa ya pyi, n sha manang ni sa tsun dan na she lu hkan wa le. Nu e, ngai mung she dum le nu, ngai dum ai re. Ngai mung kalang ta, ngai rim matu de hpang na gaw, dawn bang de du, ngai sharin hpung bai du na she, ngai laman gaw shiga sha na yak madem re nu, galoi shu dum taw re nu, ya pyi naw nu, oh, ashe sara ni mungga hkaw tsun ai gaw ngai sakse hkan hkam ai, ngai na moi, hten za wa lam hte ya galai sham sai lam hpe sakse hkan hkam na ya bai wa re gaw nu, nu du du na ngai lagat na na wa shakum ai sa nu. Ya nu grai kabu sai re sa, nu kasha hpe zawn na, tsawm htap na galai shai wa sai majaw grai kabu ai, ya nu kasha hpe nu sa shaga de, dai majaw, ya nu hte nta de wa na, nu hte pyaw pyaw wa nga saga i, anu, na nwa mung, ya nu hte n nga majaw, ya garen garen na nga, ya nu kasha hte rau lu nga na re sai ngu na, nu grai myit mada de sa shaga de nu kasha hpe. Nu e, ngai mung wa mayu le, nu ma galoi shagu dum taw re. Kawa mung hkawm ju hkawm na, nu sha garen taw na re ngu na ma, ngai galoi shagu myit dum ai nu. Rai timung law nu e, ya ngai, n du wa shing ai re nu. Hpa majaw yin nga yang, nu ma chye le, ai wa sai ten hkan ni, ngai, myikan ni nang hpa na majaw ngai, hten za mat wa ai, lam jit mat ai nu. Ngai na myit hpe ngai dang ai ngu timung naw, ngai wa, ndai kan ni nang hpang ngai hkrat sum mat wa ai nu. Nna ngai ya atsam ra she, Karai Kasang a lam woi madun ai marang e, ngai na atsam re, Karai Kasang ngai hpe hkye moi la majaw ngai na galai shai wa lu re nu. Dai rai majaw, ya ngai hpa mi rai, nang hpa na majaw jam jau taw ai, nang hpa na majaw hten za taw ni hpe, wenyi n hkye lam gaw nu, ngai naw ap nawng na ngu na, ngai nu hpe tsun mayu law nu, ngai hpe ahkang naw jaw rit nu, ngai ndau ap nawng na ngu na ngai myit dawdan da nu. Nu sha, ya nu hte rau nu hkan wa i, nta kaw nga na ndai bungli hpe galaw yang gaw n mai i, nu myit mada hku n rai wa nga le, nu hte, nu kasha hte she rau nga mayu re yang me. Nu e, ngai mung nu hte rau she nga mayu le nu, ya ngai grau chye na wa gaw, anhte zawn rai, hten za taw ramma ni grai naw law nu, anhte gun dahku hkan ni mung yawn hkyen taw, kani nang hpa na majaw yawn hkyen taw masha grai naw law ai. Dai majaw nu, ngai tinggyeng galai shai hkam n mai she nu, ngai tsun ai hten za taw ni hpe ngai wenyi n hkye lam naw galaw mayu nu. Grau na gaw, ngai ndai buga kahtawng kaw nga na, naw ap nawng na ngu na nu ngai ga si jaw da sai re majaw, nu ngai hpe galoi shagu kyu hpyi myit dum ya rit, kyu hpyi karum ya rit ngu na tsun mayu law nu ai. Nu. Ha, nunu de apan. E, ba se. E, grai kabu sai. Nunu ma grai kabu ai. Nang hkaw grau du wa ma, nang hkaw. E, ba se, dai ni hkum tsun she. Nunu na le, hkawng de nunu na le. Hkaw de ba se, nunu hkum ga le. Mai sa, mai sa, ja. E, ba se. Okay. A doi ho do. Nga ai, nga ai. Ya ngai jahkying mi rai wa mari sha re. Ndai nang hkaw htoi chye grai kabu na ra. Yo. Okay, okay. Mai, mai, mai. Okay, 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 mai sa, mai sa. Okay, okay, tsun ya na yo. Okay, okay. Hey, nunu, nang gaw apan le ndai le sa de gara hku du wa, ahpa si hkrai chye yu le sa. Nunu ni na buga gaw le, grai ga du wa ai, jawng sha ma ap nawng yu ni mai ap nawng ai na, buga hpung ni grai ting le, gara gaw ting mai ap nawng ai le, dai timung nunu gaw, kaba seng e adoi ndai Laiza sharin hpawng gaw du taw ai, nga na di na, ndai gaw ap nawng na matu dawdan kau ai sa. Ai le, nunu hte apan le ndai gaw du wa lam nna le, hkaw htoi hpe tsun dan ai shaloi, shi grai kabu taw rai sa, kalang ta pyi wa jahkrum na nga, hkum rai shi mung, hpa di hkan hkrum ga ngu tsun da. Re, pa ma grai kabu taw shi, ngai shadu yang shi, ya ma na, hte bak sa jahkrum chye sai. Sa chye sai. Kumpan hpe bai hkrum na doi grai kabu le. Kaba ma grai kabu le. Ei la, nang na a pa ma ni a dai jawng gaw ap nawng taw ga hku rai? Pa ap nawng taw wa ma ni laika sharin ai gaw re. Ma ni mung i hpa di, jawng laika hpa di, grai shakut ma le. Pa mung grai sa ra tsawra myit hte rai nga. Ya na ya, kumpan doi hpe ndai zawn re bai mu ai n kabu i? Bai kabu ai. Jason ne, ngu pa sa bai gadang sa. Doi ma, ai wa sai ten hkan ni, pa hpe sha n-ga, doi na nta masha ni rai nga, nu hpe ma i, grai myit sharu, shun kau sai npan. Ndai zawn na, kanu kawa hpe dang sha, kanu hpe myit pyi shi jahkrat, shi yawn ai, ning rai ram ma shi dang sha ni, kanu kawa ni, Wunpawng amyu sha ni yawng hkra, Karai Kasang a mungga bai lu la let, n dum shami re prat kaw na, kaja wa nhtoi de Karai Kasang a mungga de le bai kayin wa lu na matu, ya ndai nang hpang pat sa na, lam hta mung, matut na shaja na mung na myit dawdan ra ai. Manu wa a ba sai yan na zawn ni galai shai wa, Karai Kasang hpe hkap la kamsham wa majaw, grai kabu ai. Wampa ni mung kabu lu na re, ngu ma kam le, ban kabu n re. Kabu ai le, wampa ma lai sai ten hta i, doi hpe grai myit htum ai hku rai nga, dai na hpa du sha kaw na i, kawan, dai hku du sha daw rai nga gaw, wampa ma i, gara hku n mai byin na rai ngu myit wa rai nga. Rai tim Karai Kasang gaw, doi hpe ma, hpa ma grai tsawra ai hku rai nga i, ya na zawn bai hkrum du ai Karai Kasang gaw, doi hpe ya na zawn bai, dai na hpa du sha kaw na bai i, bai hkye la ai. Dai shawng nnan Karai Kasang e chyeju dum u. Karai Kasang gaw dai chyeju dum ai. Hpa sen ga shakut yaw. Dai majaw hpa ma ya gaw, adoi ma wampan ma, Karai Kasang na tsawra myit hpe grau lu la sai re majaw gaw, matut na, adoi hte wampan na hkrun lam hpe Karai Kasang na ta hta sha ap nawng da ai i? Karai Kasang na ta gaw ap nawng kyu hpyi hkuti di na, wampan hte adoi na hkrun lam hpe grau na ngwi pyaw hku na hkawm sa lu na matu, ngut na gaw grau ahkya ai gaw, Hkristan dinghku de lu na matu, Karai Kasang a kachyi n-gun la li. Share myit rum ni hpe dai na de ahkying aten n lada ai aten hta ndai zawn na, magam bungli langai mi byin pru wa majaw, nanhte hpe matsun ra lam ni nga ai. Dai re majaw gaw, ya nanhte bungli galaw sa ra na matsing gaw, ntsa de na matsun dat ai hte maren, ya anhte grup yin makau grup yin hta ndai namhpam hte seng na, ja ja, dut shabra taw nga ai, galaw shapraw taw nga ai, hkai taw nga ai lam ni hpe na lu ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai hpe kyin yu sa yu na matu, nambat langai lang na, nanhte share myit rum ni hte, mung shawa ni, ya matut na ndai mung shawa ni mung shang lawm wa majaw mung grai kabu ai. Dai majaw matut na ndai hpe awng dang hkra, anhte galaw sa wa lu na matu, nanhte hpe shatsam dat mayu re. Ndai hpyen hpung hta ya woi awn na matu gaw, anhte du tau lawm awng hkaw na, anhte woi awn sa mat wa na re. Matut woi awn sa mat wa hta mung shawa ni mung, myit rum manang ni mung, atsawm sha hpaw awn a ga hpe madat mara hte, angwi pyaw hte sha, tinang shara hte bai du wa hte wa lu na matu, matsun dat mayu ai, yawng chye na sai kun? Gai ya anhte yawng madat na, namhpam hpung ni hte ni wa sai re majaw, anhte yawng sadi maja na hkawm sa na, ndai dingdung ga de shadut lung wa na re, yawng sadi maja na, yawng chye na sai. Chye na sai. Hpung ndai n mu ga wa ndai hpung nambat gaw, kadai wa kun? Hello. Grai, ya, nang hkawng hpe shaga da lam hta seng na gaw, ya, hkau Wunpawng sai hte, Aba Seng, nang hkawng myit hpet mi shaja da na, myit ru, myit n pyaw ai gaw shiga re. Ningnan u jan ni, nye ma hte shan woi ting ni gaw hkan ja nga kun i? Wunpawng sai na, kasha Alat hte Aba Seng, na kanu hpe e, ndai nang hpam ga ni, dut hpaga mari galu ai hpung ni, rim woi mat wa lam hpe, buga de na, si sawk ni, anhte hpe shana la hku re. Hpa n tsang ra na re. Ndai lam hpe maram yu hku nga yang gaw, ya de, anhte a lamu ban bat masan, masing hku nna, hkawm sai, hpyen hpung ni, shanhte a ginra de e, wa du ni kahtep ai hpe shanhte mu dat, na dat re ai majaw, ndai gaw e nanhte shang lawm ai hpe e na lu na masang nga ai, anhte seng ang ai ntsa, de mung anhte shana da sai. Yang gaw, ya nan hkawng, dai shiga hpe na nna, n pyaw n wan ai na, majoi mi, lung lu taw lam hkum galaw, a mi rai timung, anhte gaw byin wa lam mahkra hpe, Karai Kasang a ta hta e, ap ga lat e, kyu hpyi n-gun la, Chyum laika hti rai nna, nga ga, matut nna anhte ntsa kaw na, masing jahkrat nna, anhte hpe bai matsun wa hta hkan nna, matut nna, anhte magam bungli hpe shachyen shaja sa wa na re. Ya, nan hkawng a kasha hte e, kanu hpe mung, lu hkye la hkra, hkye la na re. Nu Shatseng o, nu a mara ni law, bai, nu a mara ni law. Ha, Wunpawng, dai hpe sa shum ai e. Ahtoi hpe kabu taw nga nang du nga na. Ahtoi nsin myit sin rau sa wa hpaw hkyen na ma ban. Ahtoi shawng lam le hkawm na nga, dai na di na myit tsang na hkan wa le. Maban e n tsang ra gaw e. Hpa na n tsang na na ma, ahtoi. Mai na kalang doi na manang nkau mi hkra hkum nga lawm taw n mu i daw. E le yu, paman yet tsun tsun wa hte maren le daw. Dai mai na hkrun lam baw yu. Ahtoi na manang ni, o, asak pyi ap nawng kau ra ni masha lawm taw sai. Yu ndai kalang ahtoi n hkan nang gaw yu, shanhte hpe n hkungga ndai ma nai daw. Shanhte ap nawng wa asak gaw laga rai ma na le, ngu na ahtoi ma lit hprai hte n bung nai ban. Grau na wa ban e. Ya ndai masha ngaja ni, kai nang hpang galaw ni ngu gaw, anhte na mungdan gaw n nga ging sai re ban. Shanhte a majaw anhte myu sha ni gade ram san jaw taw nang mu le. Nye kai nang hpang wa anhte na matu katsi majan ai ban. Nang chye le ban e, ahtoi mung ndai kai nang hpang wa na lawt wa gade byin n na shi ai. Karai Kasang mungga na majaw ahtoi lawt wa re. Dai majaw ndai kalang gaw, anhte hpe galoi shagu, ndai zawn e, jam jau byin shun ai, hkum dinghku ni hpe jahten shaza shun ai, ndai kai nang hpang hpe galaw ni hpe n shamyit kau yang gaw hkum mai ga le ban. Dai majaw ndai hkrun lam gaw ahtoi ngut hkra hkawm yu ai ban. Ndai ni hpe, ndai uhpung uhpawng ni hpe ahtoi shamyit kau ngut ai hpang she ahtoi myit dik na ai ban. Dai majaw, ahtoi hpe hkum hkum sa lawm ban e yaw. Kaja gaw, maban, ahtoi hpe, ndai hkrun lam matu, kyu hpyi na matu she ahtoi ra sharawng lawm ban e. Dai majaw ahtoi hpe hkum hkum sa lawm yaw ban. Hpa hkum sa tsun lawm ban e yaw. Ahtoi kaja wa sha awng dang dip let, alaw na, maban gaw bai wa na le yaw. Wunpawng amyu sha ni hpe katsi majan hku na gasat shamyit nga ai, kani nanghpam dut hpaga galaw nga ai hpaga hpung ni hpe, sa kawan ai wuhpung ni hpe, machyi sum asak ap nawng kau hkum hkra, laja lana, gasat shamyit ai hta n-ga, Wunpawng sai a kasha lat hte Abat Seng a kanu hpe mung rim mai mat wa ai lam hpe na chye lu ai. Dai majaw, dai zawn e n hkru n kaja ai, galu ai, kani nanghpam hpaga galaw ai hpung ni hpe gasat shamyit shagawt kau lu na matu, anhte Wunpawng mungdan kaw na gawt shapra kau lu na matu, atsai wai gasat shamyit kau lu na matu, masha n-gun, machyu pala, sana lanak, malu masha, hkum sumhpa, jahpring shatsup dat ya lam rai sai. Dai majaw, awng padang ninglaw lu hkra hte bai wa na matu, du jum naw hkum hpe shatsam lit jaw dat ai. Hpang jahtum hku na, num hten mayu ai hta, magam bungli awng dang lu na matu, hpan da Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng let, hkawm sa wa na matu matsun jaw dat ai. Yawn chye na sai. Chye na sai. Hpyen hpang rau. E, Ni Yan Sa. Oi. E, ngwi pyaw nga u ga law. Ngwi pyaw nga law. Ndai shara kaw e, nampan ni man tu nna, grai tsawm na zawn rai nawku htingnu hpe ma mu rai na, myit simsa lam lu na kun, ngu na, myit simsa lam hpe myit maja let lung wa re law. E law, nang gaw grai simsa re law. Nang gaw akyu ni ma mai hpyi ai, amyu ma n ginhka ai yawng mi, nawku hpung ma n ginhka akyu mai hpyi ai re law. Grai chyeju kaba sai law, ni e. Ya na zawn rai na hkalum la ai, Hkristu a tsawra myit hte hkalum la ai majaw, grai chyeju dum ai, Karai Kasang hpe ma chyeju dum ai. Ni Yan Sa e, ngai hpe ma ra ai bungli, kaji kaba mahkra hta shangun marit, ngai ma Karai Kasang magam hta daw jen mi hte sha pyi, ndai kyu hpyi bum, ndai shara kaw e ap nawng mayu ai, nga na ahkang jaw rit le, i mai na kun? Oh, mai ai le. Mai ai, mai ai, na nu. Kai, kai, htu, shara bawm dun ja su. Break up, break up na re. Break up, break up. Na, la sa lo. Sanpi lang ni, sanpi lang ni, nang de sa wa na. Dai rai sai, ya dai na anhte na gaw hkring na, hkring na re majaw gaw, kadai gade a du ai shara gaw shara la na, ya anhte ndai kaw na di na she ya ningsin sai, dai majaw kyin-yu dat na, kyin-yu dat na re majaw gaw, na, section 1 kaw na, mung shawa kaw na ap nawng taw nga ai, ndai adoi hpe dat ya na. Dai ngut ai hpang, section 2 kaw na, mung shawa kaw na ap nawng taw nga ai, Wunpawng sai hpe dat na. Dai ngut ai hpang, section 3 kaw na, mung shawa na ap nawng taw nga ai, aba seng hpe dat na. Alang, section 4 kaw na gaw, ndai, Nawla hpe dat na, agyi Nawla hpe lawm na, agyi Nawla hku na woi sa na. Dai hpe yawng chye na sai i? Dai na na masin gaw ndai hte rai sai. Dai majaw, hpawt de na matut na galaw na hpe, anhte la wa hte she bai matut na galaw na. Yawng chye na sai i? Kai, chye na jang gaw yawng matut na galaw sa wa na. Kai, rai sai, ya nanhte hpe shaga dat ai gaw, dai na anhte ningsin sin mat sai. Dai re majaw, nanhte hpe kyin-yu dat na matu shaga sut ai. Ya anhte hpyen ni hte ni sai. Dai majaw, anhte ndai hpyen ni, gara hku nga ngu hpe kyin-yu sa yu na matu, nanhte marai mali hpe shaw na, tsatsa mai re. Dai re majaw gaw, ndai hpyen n-gun gade nga, shanhte dai kaw gade ram nga, gara gara hkaraw kaw shanhte kaning re chye nga ngu hpe manghkang n nga hkra, nanhte dai jan de hte du na wa na. Dai re majaw, nang ndai ni hpe atsawm sha woi awn na, matut galaw sa wa na matu. Dai ya, ningsin sin wa sai re majaw, ni matut mat wa sai hpe yawng chye na sai i? Chye na jang, matut galaw. Chyeju gaw sung hpe jaw wa i, nang wa, chyeju gaw hpe na, nang hpe, nang sa mi shakawn ai re wa. Ndai zawn e, hpyen ni nga ai shara de, kyin-yu sa na matu, lit tsam hkrum ai majaw mung, nang wa chyeju hpe shakawn ai re. Mahta kaw na matsun ai hte maren, amu makam hpe ngut kre hkra, kangka let awng dang lu na hkawhkam hpe jaw bang ai ru nna, nang wa ta hta ap nawng let n-gun gaw la, chyu hpyi ai rau hpe hkrai wa i. Amen. Pe la na hau lu da daw. Htum nang ni ba naw raw lat taw nga, hpun tau nna hpung shau nna, kyu hkrai hpyi, ten tam. Agyi wa e, ngai hpung hpung tau na ngai akyu hpyi de wa n re law. Anhte hpa lam mi galaw mayu rai tim, grau mi hkawm sa rai tim, shawng nnan, Karai Kasang hta ap nawng na hkawm sa she, grau na awng dang lam lu na re hpe ngai kam na akyu hpyi taw re. Grau na gaw, ai wa sai ahkying ten hkan e, anhte hkungga tsawra ai, share ninghkring nkau mi gaw, lama wa hpe galaw na nga yang, shawng nnan tsa chyaru lu, ndai zawn e nam nam hkaw na up byi hkap yang mung, tsa chyaru lu hkayum lu na she, up byi hkap, bungli hpe tsa chyaru lu na she galaw hpang wa ma ai. Dai lam ni hpe anhte sharai ra sai ngu ngai mu ai. Hpa baw majaw nga ya ten hta, anhte a kulawng hta Yesu hpe lu la sai re majaw, shawng nnan, anhte magam bungli hpe shi hpe shawng ap nawng ra ai, shi hpe shawng tsun dan ra ai, shi hpe shawng anhte tsun dan na anhte hpyi nem na she anhte hkawm sa she, grau na anhte ni awng dang lam lu na hpe kam ai. Dai re majaw ngai kyu hpyi ai law. Nau garu sa. Wa seng na, kanu hte, hpawng pung sang sha hpe, taw sharung rawng na taw nga. Hei! Maw, ten na wa di taw ma. Yip, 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 hkrup sha na lu. N mai taw, n mai taw. King yu sa le, tara tawt ai n mai taw. Ni kasha le. N mai taw. Ni kasha le de. N mai taw. N mai taw. Gwi si Aba Seng a kanu hte shakrit wunpawng sai a kasha, n hkrup sai gaw ya, ngai hpe bungli kaw dingbai dingna jaw ai. Nanhte a atsum katu shan ai. Dawi, Dawi, na e, na e. Dawi, nang madi shaw anhte shatup taw sai. Ya, nanhte tsun ai hpung e, hpyen de grai ni sai. Grai ni sai re majaw gaw, lawng teng hpung ni gaw lahkam gaw na htim na, ajang myi hpung hpung ni gaw lapai maga gaw na htim na, yawng chye na sai i? Chye na sai. Matut gaw. Nye nu hpe dat dat u! Nye nu hta mara n nga ai! Dat dat u! Dat u! Lusha! Apa se, hkum lung wa, hkum lung wa! Nu hpe ma hkum sa, nu hpe ma hkum sa, hkum lung wa, hkum lung wa! Ku zaw ka! Dai ni anhte Wunpawng sha ni, manda makak, makung taw ma sai! Dai ni ramma ni yawng, si lu ma sai! Si mat timung, ngarai de du ma wa na nang chye i? Ningsin mungkan kaw na nang nhtoi hte ta sharawt na shang gaw, nang Madu Yesu Hkristu hpe mung hkrit ai, Karai Kasang hpe mung hkrit ai, hei, du mu na, dai ning sha hpe dat u! Ning sha hpe dat u! Ya! Wa maw sai, ya! Nang gwi ni na dai jahpa lung wa ai, mung e na nang si sum ye ta? Hkrit ai na! Dat u, ya, dat u! Ha, wa, wa, wa! Hpa hkum sa, hpa hkum sa? Wa! Wa sai! Wa sai! Wa sai, ni wa re! Wa! Dai gaw! Wa, joi de me wa wa! Dai gaw, wa sai! Wa, wa re nu! Wa! Wa, joi de wa re! Wa, wa, wa! Wa, wa re nu! Anu wa ni gwi ko Hkristu ti ku dia! Sha wa ni su sai le wa! na jaw kata ma ma ngai, n lung kata na ngai. Wa hkum law, wa, wa hkum law la, shut up law, wa, wa. Wa, wa. No! No! Wa sa! Wa e! Wa! Wa sa! Wa! Wa sa! Wa e! Wa! Hkrum e hkrum e, wa ndai hku rai taw nga le, wa! Wa e! Ngai n myit mada da le, wa! Ngai sha kani ya pyi na ya pran sai le, mungga lu sai le. Kaning na wa she ndai hku na nang hpawt bungli hpe galu taw wa, wa e! Anu wa, nang hpe ngai shalai na shahkan kau tsun le, wa, wa, wa! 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 Na sha galai shai sai le, wa e, ngwi pyi kadai mai nga le. Wa! Wa! Atoi, wa! Atoi mungga lu la sai le. Wa! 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 Atoi, Karai Kasang a mungga hte shadik la ga, atoi. Wa Karai Kasang e chyeju dum ai yaw! Wa Karai Kasang e chyeju dum ai yaw! Anu tsawra e, anu tsawra, anu kasha. Anu tsawra, anu tsawra. Myit mada shara hpe n mu sai, nye a bra wan zawn hkru, myit taw na lam hpa mung n nga, ningsin a yubak mara hkrai, kawng kya ayup mang ni hte rau, shani shana ru ya hkru, dinghku manghkang, wenyi manghkang, Madu e, ngai hpe matsan dum rit. Yeah. Dam mat ai sagu kasha zawn, yubak a meyam tai let, bai wa na ten gaw jan sha mat. Hkye la sai Madu a chyeju, mu lu sai Madu a ninghtoi, nye prat hta jahpawt ninghtoi htoi san sai. Madu e, Yesu e, tengman ai prat a mahtai hpe yang ngai mu lu sai. Myit mada shara hpe n mu sai, nye a bra wan zawn hkru, myit taw na lam hpa mung n nga, ningsin a yubak mara hkrai, Shawng kya ai yu mang ni hte rau, shani shana ru ya hkrum, dinghku manghkang, wenyi manghkang. E, ndai kaw wa langai n lu ga, nye kasha mung ndai daram raw na sai wa, nye kasha hpe mung grai madung ai law, nye kasha hpe hkye marit ai law. E, anu, nang gara hku du taw nga? Ngai ma nang gaw nang hpe hkrum na matu nang gaw kyu hpyi na nga taw re. Anu wa mung chyum wa hpyi re le. Ndai ma re le ja. Sa. Karai Kasang grai mai kaja law. Karai Kasang wa, dai ni, nang yaw shada nhtoi rai sai dai ni, ningsin kaw na anu wa ni dinghku, dai ni nhtoi hte ngu hpe, nang wa mungga ni du sang wa, dai ni akyu hpyi hte maren, mungga hte maren nang wa jahkum ya, wa Karai Kasang e na chyeju hpe shakawn ga law, wa Karai Kasang. Hkawng bung sai. Dai, dai. Wunpawng sai. Ga hku ma? Ya, makau gaw le. Ai, kadai, kadai ma, ngai wa. Ni madu jan le. Nang madu jan, hkawm taw nga wa la. Hkawm taw nga le, bai du wa sai le. Kai kabu hpa nga le ya. Kabu hpa le, Karai Kasang jahkum ya. Ha, rai nga le. Ai, kabu sai law. Kai kabu sai. Kai, ndai gaw. Chye hpe maren le. Ba sa. Hku rai nga. Anhte mung brang ram kaw na kaba wa re chye yaw. Chye na. Tsai ya dinghku, nsin dinghku na sai yaw. Okay. Mungga lu la na, ya gaw ningsin kaw na, nhtoi de. Ngwi pyaw ai. Ngwi pyaw sumsai. Hkristan dinghku. Nanhte galoi de na re, nang gaw. De na, de na, ya, wa, de na, de na. Dai wa rau mai wa sa li. Rau wa sa ga i. Bai wa sa, kai hku sai, kai hku sai. Kai sai. Hey! Nga nu le yu. Ha, ha, nga nu, ha, nga nu. Nang saw na, nang galaw na. Rau wa nga na. Ka la, rau wa nga le. Ka na, ka